Segunda-feira ne'e, liuhusi deklarasaun polítika bankada Fretilin, deputadu deklarante husi bankada parlamentár observa joven barak iha talentu no iha esperiénsia atu asesu ba kampu de servisu hodi hadi'a sira-nia futuru, maibé ho dezenvolvimentu ne'ebé la'o iha rai-laran, seidauk bele rezolve hotu joven sira-nia preokupasaun iha rai-laran, maske governu iha nia kompromisu atu aumenta kampu servisu ba timoroan sira. Portantu, ho menus kampu servisu iha rai-laran, obriga joven sira tenke bá buka moris iha ema nia rain, hodi buka hadi'a sira-nia ekonomia família uma laran. Mensajen sira kuandu iha problema sira ne'ebé mak mosu iha sosiedade. Tanba ne'e, ha'u hanoin katak deklarasaun husi bankada Fretilin importante para atu governu bele haree saida estratéjia mak di'ak liu para atu halo ba kraik, halo ba ita-nia foin-sa'e sira. Para ita-nia foin-sa'e sira labele tuur iha foho ne'ebá, kuandu hanoin la hetan ona, la iha ona formasaun ida ne'ebé integradu ho foin-sa'e sira, sira dala barak tenke tuur atu hemu tualete. Ida-ne'e mak ita lakohi. Ida-ne'e mak ita tenke reziste para atu kore sai ita-nia foin-sa'e sira husi korrente sira hanesan ne'e. Para atu lori joven sira hateke ba oin, saida mak kontribuisaun foin-sa'e nian di'ak liu ba país ida-ne'e nia mudansa. Tanba ne'e mak ami haree katak ne'e deklarasaun importante para husu governu saida mak di'ak liu para bele halo. Juventude Fretilin no juventude Hope Maubere nian hotu preokupa. Ita bele programa ba joven, maibé tenke konkretiza iha prátika. Ema ida la bandu, nia povu nia oan bele bá rai seluk, kampu de traballu. Ema mós la bandu. I maibé obriga ba governu tenke kria kampu de traballu. Agora loos, ida-ne'e mak ita husu, ke tipu kampu de traballu ne'ebé ke governu prepara atu atrai konfiansa juventude atu dedika sira-nia an hodi hasa'e produtividade. Ne'e sala. Agora tuirmai. Ne'ebé ko'alia kona-ba kampu de traballu. Ha'u fiar katak iha Timor ne'e kompromisu polítiku ne'ebé mak partidu ita hotu-hotu halo, iha palku polítika hotu-hotu halo kompromisu polítiku katak iha kuandu ukun sei kria kampu traballu ba joven sira, ba timoroan sira. Hanesan deputada husi CNRT foin ko'alia katak iha Timor ba rai-liur ne'e bá buka esperiénsia ne'e loos. Nasaun ida ukun an sei la bá nune'e hanesan. Sempre komparasaun bilaterál ho nasaun ne'ebé de'it. Maibé mais ou menus iha rai-laran ne'e, mais ou menus temos kampu traballu ne'e ba ita-nia joven sira. La'ós katak dehan ita dehan fó dalan ne'ebé ba ita-nia joven sira bá liur ne'e mak katak dehan di'ak liu, lae. Mas mais ou menus temos kampu traballu internál. Tanba ha'u haree de'it nafatin liafuan ida. Enkuantu deputada husi bankada governu, Cedelizia Faria dos Santos afirma, foin-sa'e ne'ebé servisu iha rai-liur, aleinde manán osan, mós manán esperiénsia, nune'e bainhira fila mai bele implementa fali iha rai-laran. Juventude la'ós atu aloka de'it iha ministériu ida. Ita tenke haree sasán ne'e em global. Tanba orsamentu aloka ba juventude ne'e, aloka mós iha edukasaun. Iha edukasaun formál, non formál sira, ne'e mós aloka ba juventude. Aloka mós iha ensinu superiór sira, ne'ebé mak orsamentu ne'e atribui ba universitáriu sira. Aloka mós iha SEFOPE ba formasaun ba ita-nia juventude sira. Aloka mós iha Sekretáriu Estadu Arte no Kultura, ne'ebé ita labele haree sasán ne'e ki'ikoan oan loos, ne'e ha'u prioritáriu. Tanba ita haree orsamentu ne'e ita tenke haree boot. Orsamentu ne'e la'ós ita dehan aloka ba juventude ne'e, orsamentu ne'e aloka de'it kona montante oan, ne'e ita sala. Tanba kada liña ministeriál sira iha mós iha papél, hanesan ita dehan kona-ba orsamentu ne'ebé aloka ba igualdade de jéneru. Ne'e ita bolu cross cutting issue. Nia labele tau iha ministériu ida de'it, nia tenke tau iha ministériu hotu-hotu, ministériu hotu-hotu iha responsabilidade atu haree ba feto, haree mós ba juventude. Tanba ne'e mak ha'u la konkorda kuandu ita dehan katak orsamentu ne'ebé mak aloka ba iha juventude ne'e mak ida ki'ikoan oan loos. Ne'e sala. Tanba ita haree sasán labele haree pedasu-pedasu, ita haree globál. Ha'u mós hakarak hatete iha ne'e. Ita-nia juventude sira mak bá servisu iha rai-liur ne'e mós di'ak ida. Ida-ne'e mós sira bele manán fali, gaña fali esperiénsia husi rai sira, depois sira fila fali mai hodi dezenvolve fali ita-nia nasaun. Nasaun barak ne'e hanesan ne'e, maluk sira, kolega sira. Nasaun barak ne'e uluk bainhira sira ukun an sira-nia ema ne'e sira koloka ba fatin hotu-hotu. Aprende ema nia esperiénsia ne'ebá, depois lori fali mai hodi dezenvolve ita-nia rain. Ne'ebé ita labele ho pensamentu ida katak nia bá ne'e, nia atu bá sai atan ona ne'e ha'u la konkorda. Mak ne'e, Prezidente. Hatán ba kestaun ne'e, Vise-Ministru Asuntu Parlamentares, Adérito Hugo da Costa katak, governu iha ninia kompromisu atu kria kampu de servisu ba foin-sa'e sira, liuhusi orsamentu Estadu ne'ebé kada tinan Parlamentu Nasionál aprova. Governu mós implementa ona kargu xefia iha kada ministériu, hodi ezekuta Orsamentu Jerál Estadu tinan 2024, iha inísiu trimestrál ho di'ak, bele responde ba planu no programa governu nian. Kompromisu hirak ne'e mak hanesan kresimentu ekonomia, redusaun pobreza, inklui kriasaun kampu de traballu ba foin-sa'e sira. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.